Kaze mu kiganiro Mupupu, ijwi risemerera ry'icabona ca Kristu. Niho rero numva umenga ubu unye aho twavuze mpwemu urinde mpwemu, tukavuga je nkabasangiza, niko novuga ukungene yanyihishuriye. Ubu naho numva ko twoyaga ukungene mpwemu ico yaje gukora vyo koko ni ukuri mubifaditse. Haleluya, tukabivuga. Ni ukuri narabonye mpwemu, novuga ko nishurirwa nshobora kuba ntari nashize mu vyo mpwemu ari. Navuze nuko mpwemu yera ari umutima w'Imana. Haleluya. N'ivyo yaje gukora rero ni guhingura imitima yacu, ni guhindura imitima yacu igasa n'umutima wa Kristo. Amen. Ni ukuza kugira ashobore gufata yuko rya jambo niyo twoja kurikwirikiza, ntiduhave turikwirikiza dufise imitima ifise akantu katariko ubw'indani. Hamwe ushobora gusanga urakiza urarambika ibiganza vyawe, abagwaye bagakira, eka n'abapfuye bakazuka, ugakora ibitangaro, nukuri ukavuga ijambo ry'Imana rikomeye, abantu bagahezagirwa cane, mugabo umutima wawe akaba ari umutima wishimira wewe nyene, ufise urimwo ubwibone. Ivyo rero ugasanga niyo abantu bagukomera amashi ngaha kw'isi, Imana yo irababaye, ikavuga ati: "Ya ngabire y'amavuta naguhaye, wumva ubu nay'icubahiro cawe hako yoba icubahiro canje." Ivyo bishoboye no kuba ibintu ni ibintu kenshi vyinyegeje twebwe abana b'abantu tutabona, tutanazi. Ubwawe ushoboye no kuba utanabitahura, utanabisobanukirwa ko koko ako kantu kaguteye. Mugabo rero ukaba ufise ubusabane na mpwemu yera. Kandi Imana nico gituma ivuga ati: "Sindaba ivy'umubiri, sindaba ibintu bigaragara hanze, jewe ndaba umutima." Haleluya. Numva rero ko biba bikenewe ko iminsi yose, umwanya wose, ivyo tugira vyose, vuga: "Mpwemu, ni ukuri ingunyogereza umutima." Nico yaje gukora, yaje kugira aze noneho na ya mitima yacu natwe bw'inyene twibaza ngo turazi, natwe nyene tuzi ngo ni myiza, ariko aze awushire ahabona, kubwira ati: "Mu bisanzwe hajya wewe uzi." Nko kuri jewe, nari nzi kuva kera ko umbajije ngo ni iki kintu kiri passion yawe ukunda, je navuga nti ndakunda n'ukuri gufasha abantu. Ariko igihe mu kubana na mpwemu rero iminsi cane, nagiye gusobanukirwa ko uko kuntu kwari ko gushaka gufasha abantu, ko gukunda abantu muri ubwo buryo byari byiza, nabigira n'ukuri nivyo n'umutima nyene ushaka kubikora. Ariko aranyereka ikintu no kuri jewe nari mpumye ko aranyereka yuko nadeje kubera washikamiwe na ya mpwemu yo ya rejet, ya mpwemu yo kumva nyene watawe, ata n'umwe akwitayeho, wumva ata n'agaciro ufise, ata niki. Ubu rero wari usigaye utora agaciro kawe mu vyo ukora. Urumva ni ukuvuga ko niyo ubikoze ushaka kugira umva ni ubya canke ushaka applaudissement, canke wumva ariho nyene, wumva no muri wewe hahandi hahaze umenga uciye uronka hamwe hari vide, hahandi hari wari wumva hari ikinogo, umenga uciye wuzura. Mugabo kubera ubonye n'umuntu akuvuga, n'abantu bakuvuga neza, n'abantu mugabo uko siko ndagushaka. Ndagushaka mu kuri k'umutima, kuko uwo mutima ni wa mutima ejo batagusubije ejo kandi noneho ntiwopfa waranahaze. Kuri jewe ngira nta muntu nashobora kuvuga nti yonsubize ico ngira, kuko numva nitanga ubwanje bwose gushika naho numva ko nta n'umwe ashoboye kunsubiza. N'uwogerageza, umutima wanje ntiwashobora kwakira, ntiwahaga, waguma ubona ati ntibikwiye. Mugabo gushika umunsi mpwemu noneho agaragaze ko ivyo bintu ari ibintu, ego ibigaragara ndi umuntu ngira ibintu vyiza, kandi na jewe ubwanje nari numva ndi convaincu, nari numva nyuzwe ko nukuri ndi umuntu mwiza, ngira ibintu vyiza. Mugabo aza kumpishurira ko umutima uriko urabigira ubwayo indani hayo harimo igikomere. Ico gikomere rero nico gituma, nico kiriko kira nico gituma. Inyuma mu mutima wanje n'igituma ndabikora hatanezereza Imana, n'ivyo ndiko ndakora bisa neza. Urumva, donc urumva ko Mpwemu aza kuguhishurira ubwawe nyene, bicafye kuri wowe nyene ivyo ukora, ugasanga uratangara kuri wewe nyene, ugasanga wewe nyene uriko uridekuvra, uriko uribona gushasha, uriko urisobanukirwa kundi. Haleluya! Kuko Mpwemu ari umutima w'Imana. Haleluya! Ndakunda Ikirundi rero. Ikirundi numvise nico kirimi mu ndimi noba nzi zose, si nyinshi, mugabo mu ndimi noba nzi nuko nta kindi kirimi noba nzi kivuga Mpwemu Yera ikaba imwita no twewe turanamwita na Mutima Mweranda. Haleluya! Rero biraryoshe cyane, rero bigaca byoroha, umenga ni nihishurirwa, umenga ni no sinzi, birasigura yuko si izina. Aho bavuga ngo izina ni ryo muntu, ni navyo ukora. Donc Mpwemu ni umutima w'Imana, haleluya, wera, mugabo ni naco iza gukora, ni nawo muhamagaro, niyo Mana iza kweza imitima yacu, haleluya, kugira nejo ivyamwa tumera ntaba ari ivyo vyamwa, kuko Imana ntizoza ivuga ngo ivyamwa vyawe vyari vyiza kubera gusa wakoze ibigaragara vyiza. Kuko nukuri, tubwizanye ukuri, muramaze kubona ko hariho benshi batazi na Kristo, batemera Imana na gato, mugabo bakora ibintu vyiza cane, bakagira abasha amazu y'imfuvyi, bakambika abari gusa, bagagaburira abashonje, bakaja kuraba abantu bari mu gasho, bakagira ibintu vyiza cane. Ariko je ndibuka mbaza n'Imana nti: "None ga Mana, none abo bantu uzobankira kuza iwawe niyo baba bakwanka, mugabo bariko bagira ibintu wewe udusaba kugira natwe bw'abakristu rimwe rimwe bitunanira kugira, dushobora no gusanga ahubwo twikunze, tugasanga two turiraba gusumba barya." Ariko ndasobanukirwa ico gihe, ndaronka ihishurirwa yuko si ivyo ukora nzoraba gusa. Amen. Ivyo ukora ari vyiza, mugabo ikizoza imbere ni umutima wagikoranye. Uwo mutima wawe wari kurondera amashi yo ngaha kw'isi, ko abantu bakubona, ko woba no kw'isi bashobora gukomera amashi, jewe nkababara hejuru kubera ndiko ndabona yuko uwo mutima wawe uri mu bwibone, uwo mutima wawe uriko urabikora ivyo bintu kugira umenyekane, uwo mutima wawe ubikora nturimwo kwicisha bugufi na gato. Si uwuza uvuga ati: "Icubahiro cose kibi c'Imana," ariko n'umutima uza uvuga uti: "Icubahiro cose kibi canje." Ni ukuri, ukumva uranavyishimiye ati: "Nuko nzora." Je naratahuye yuko bijya vyamwa Imana ivuga ati: "Nimwame ivyamwa," si ivyamwa gusa biseruka. Amen. Bizoseruka, kandi Imana irashaka ko biseruka, mugabo irya mbere na mbere ivyo vyamwa bibe bivuye mu mutima. Imana izora mu mutima. Nico gituma navuze nti Mpwemu Yera ni ikimenyetso c'Imana. Ni ukuvuga ni ikimenyetso c'Imana. Musanzwe aba ari ikintu, ikidodo niko novuga, ni ikintu kidashobora kuba falsifié, ni ikintu udashobora kuja guhindura, kuja wewe nyene kwigirira ivy'iwawe. Oya, ntushobora kugikina ngo uconone, cane cane ikidodo c'Imana. Ni ukuvuga rero ni uwo mutima w'Imana urimwo ukwicisha bugufi, urimwo urukundo rw'Imana kukuri, kutariko kurondera kuronka uko bakwishura, kutariko kurimwo, kutinyegejemwo amavirus, kutinyegejemwo nyene, novuga gute, ubumera, ubumara, niko nabivuga. Urumva, umutima urimwo koko ivy'ukuri, kurya Imana ivuga ngo izoza ngo abayo ngo igihe cashitse ngo abayo azoba ari ab'ukuri, ngo bo mu mpwemu no mu kuri. Haleluya! Ni ukuvuga mu biboneka no mu bitaboneka no mu biboneka, mu vya mpwemu, hahandi hashika mpwemu, hahandi kure Imana izoza ikakumbwirira ati: "Oh, urumva we wari uzi ko ubigira gute, mbwa kubera unyegereye ushaka." Nico gituma ndakunda Dawidi aho avuga ngo: "Mana, ngo raba umutima wanje uwumenye." Haleluya! Ni ukuri, cisha bugufi ubwire uti: "Mpwemu, ndaba mu mutima wanje uwumenye, umbwire, urawuzi, mbwira ico kintu kitari co." Kandi rero je nahuye n'Imana mu buryo yo kuvuga ati. Novuga kubohoka nabayemwo, ndemera kujya ko imposition des mains, ko kurambika ibiganza ugakira. Ariko ubwo nabonye ni hamwe Imana iza ngo muzomenya ukuri, ngo hama ukuri kuba bohore. Imana itanze ukuri kwayo, iraza ikakumenyesha nawe wo kurondera. Haleluya! Muri bimwe tuja kurondera, mu kurondera Imana gusumba ibindi byose, tugasenga, uko ushoboye, ukumva mu mutwe umedita, uvyuka uri mu ijambo, urondera Imana no mu vyo wiyumvira, uguma urondera ubusabane n'Imana, ushobora gutahura Imana kandi uyihe kuko uko uyimenya niko nayo iguha kwimenya. Mugabo ni uwo mpwemu acaza rero mu mutima wawe, akaza akagusobanukirira neza uwo mutima wawe birimwo n'ubumara bushobora kuba burimwo bwinyegeje, atabwo wabonye, atabwo wibajije ko bushobora no kuba ubumara, ariko akaza kugira akwoze. Amen! Akwoze kugira nejo ivyamwa vyawe ntibizoba ivyamwa vyera biri hanze gusa, mugabo azoba ivyamwa imizi yavyo azoba ari imizi myiza. Ni ukuvuga n'ivyamwa bimera azoba ari ivyamwa bihesha icubahiro Papa wacu, Imana yacu, mugabo akaba n'ivyamwa vy'ubuzima. Haleluya! Kuko si icamwa cose uriye. Hari icamwa gishobora kukugwaza kubera caboze indani, kubera n'umuzi utaba uri mwiza, mugabo imizi myiza irimwo itanga n'ivyamwa vyiza. Haleluya! Rero tuba bonye b'ukuri mu mpemu no mu kuri n'ukuri, hamwe ibitaboneka vyacu n'Imana ivyishimiye nk'ibiboneka. Haleluya! Ntihabe décalage, ntihabe ukudasa, ntihabe ko ibitaboneka biba bibi, ibiboneka bikaba biri aba ari vyo vyiza. Oyaye! Kandi noneho ibitaboneka vyawe bikaba ari vyiza, ni ukuvuga ko nta kindi camwa ushobora kumera atari icamwa ciza. Kandi rero ivyo vyose bidusaba kwicisha bugufi. Ni ukuri kuvuga uti: "Mpwemu Yera, Mutima Mweranda w'Imana, ingo woze umutima wanje, ingo urabe umutima wanje, ingo umpingurire umutima wanje, uwuseshe n'uwa Kristu. Ivyo vyose ntoba narinzi n'ivyo narinzi, ni ukuri bitaguhesha icubahiro, bitakunezereza, bidasa n'ivya Kristu, ubikuremwo." Haleluya! Ubinkuriremwo, ubinyogereze, ubinkize kandi n'ivyo bikomere nyene. Hama mugabo Mana, kugira mu mizi yanje, umutima wanje w'indani ube urimwo ubwiza bw'Imana, apana ubwiza bw'umuntu, kuko umuntu muri nature yiwe, kubera gucumura, dufise imizi yari yamaze kuba corrompue, imizi yaciye ifata imizi ya shetani, imizi ija ku nk'uko tuvuga ngo muhemu n'umutima w'Imana, donc aza kuba muri twebwe. Mugabo ni nk'uko mu gihe co gucumura haje umutima wa shetani muri twebwe, hakaba imizi ya shetani ituma muri twebwe habaho ubwibone butacishije bugufi imbere ya Data, y'Imana yacu, ikaba imizi yo kubesha, y'urwanko, imizi y'ishari, imizi y'ibintu bidashobotse, ari navyo duserura no hanze. Nico gituma hari ingwani, nico gituma hari inyanko, nico gituma hari ibintu n'ukuri bitagesha, n'ivyo biba bisa neza biba birimwo agahaze. Imana izi vyose, atana kimwe kinyegeje. Ize ni ukuri wemeye kuvuga uti: "Je ndaje, ni ukuri mpishurira, ndemeye ko ntazi byose kuri jewe, ndemeye ko n'ibyo noba nzi nshobora kuba ni uko ndavyibaza atari ko wowe uvyibaza. None Mana, ingunyagishe. None Mana, ingubwire wewe vy'ukuri." Kandi Mana, sinshaka gusa kumenyesha, sinshaka gusa kunyagisha, kumbwira, ariko Mana, ndaguhaye ikibanza. Mpwemu, ingo wikorera ivyo ushaka. Bishobora arashikura, bishobora kubabaza, bishobora kumva nyene kurakoma induru, ariko ntiwibagire n'Umuhoza. Haleluya! N'Umufasha azogufasha ivyo niyo vyoba bigoye ukabishobora. Haleluya! N'Umugenzi koko adashobora. Kubona ngo niyo yoba ariko gutera urushinge, agutera urushinge mu rukundo, kandi azi neza yuko ni ku neza yawe, arakuremesha indani muri wewe. Wewe gusa uvuga uti: "Mpwemu, mfasha kutakurekura, mfasha kwihangana." Azobiguha ivyo vyose. Ni ukuri, ni vya bindi ushobora kuvuga uti ni ivy'ibisazi ku bana b'abantu, ariko ku Mana ni ubwenge, ku Mana ni ubuzima. Aho biboneka nk'ugupfa nyene, ego, iyo bavuze ati gukurikira Kristu ni ugupfa ubwacu, ni ukuvuga yuko ego hari ibintu biba, kuko hari ibipfa vy'iwacu bimwe vyari mu mizi y'igicumuro, mu mizi mibi, ariko ubu unye hakaza Mpwemu, akaza rero kugira yubake ubuzima muri twebwe, aduhe imizi y'ubuzima. Haleluya! Bimwe twe twatandukanye navyo, Mpwemu agasubira akaza, ubuzima bw'Imana, haleluya, ubushobozi bw'Imana, hamwe dusigara na vya vyiyumviro vyacu, kubera vyahora biba bigaburirwa n'imizi mibi mu mutima mubi, twashobora kumva dushoboye kumva muri twebwe twiyumvira n'ingoga kandi binyaruka cane, bisanzwe cane, twiyumvira mu ishari, tukiyumvira mu nzigo, mu mihari, tukiyumvira mu ugwanko, tukiyumvira ingwano, tukiyumvira nyene ibintu nyene bidashobotse, amashavu. Imana ikaza rero, hakaza imizi yindi ica ituma n'ivyiyumviro vyacu, haleluya, bituduga n'umwe, bisigaye ari ivyiyumviro n'ukuri, bisigaye ari ivyiyumviro vy'ubuzima, ivyiyumviro bihesha icubahiro Imana. Vya vyiyumviro hamwe ugaburira ivyiyumviro n'ibihesha icubahiro Imana, haleluya. Ngo ibi ngo hamwe handitse mu Banyefilipo 4:8, ntihenze, ngo ivyo mwiyumvira bibe, ivyiyumviro vyacu bibe ibihesha icubahiro Imana, aba ari n'ukuri ivy'ubwiza bw'Imana, haleluya. Kandi muri ho hose tuguma dusaba Mpwemu ngo udufashe, kuko muri twebwe naho n'ivyo tugendera mu muntu bwiwe, mu mwanya tucambaye mubiri tuzotegwa, kandi Shetani azoguma agerageza gusubira kukuronka, azoguma agerageza gusubira kuza gushiramwo imizi yayo muri wewe. Mugabo mu gihe tugize décision, dufashe ingingo yo kugendana na Mpwemu, tukavuga ati: "Aka kantu kaje, ni ukuri iyi nzigo yinkuremwo, Mana, yinkuremwo, sindayishaka." Ntinafata n'umizi, ija gufata imizi kubera wayiretse igafata umwanya. Ariko mu gihe tuvuze ati: "Mpwemu, iki kintu kinkuremwo," kandi umenya no kuba ukuri vy'ukuri, wowe nyene akwigisha kwisuzuma. Mpwemu ndamukunda gushika naho Mpwemu arakwigisha kwisuzuma. Ego, umuntu arashobora no kugukoshereza, ariko Mpwemu azokwereka ati: "Wewe ubwawe witwaye gute?" Haleluya! Je namuvuga ngo Mpwemu aza no kukwantrena, aza kukumenyereza ukungene n'imbere y'Imana uzohagarara. Imana ntizobishaka kumva ijwi, izina ry'uwundi muntu. Imana ntizobishaka kuza kumubwira ngo urumva ngo nagize bijya, ngo kubera ngo nadeje. Azavuga: "Vuga izina ryawe gusa mu vyo ugira. Wewe ico wagize niki? Wagize inyifato imeze gute wewe?" Umva, Mpwemu aza kukwereka ingene wewe wisuzuma ubwawe, aza kweza umutima wawe. Ni hamwe akubwira ati n'umwansi wawe utegereza kumwihanganira, uramuhezagira. Ariko ivyo twabishobora gute twebwe nyene abana b'abantu, atari Mpwemu wenyene Mana muri twebwe aza kutwifashiriza? Haleluya! Niwe. Kandi aho rero bisaba ko ni ukuri turarwana. Ni kangahe je ashobora kumbwira ati sabe ikigongwe, je nanje numvise yuko mugabo Mpwemu ya nawe, ni ukuri kweri, aha hantu nagize iki kugira nsabe ikigongwe? Hariho naratahuye yuko hariho n'ibintu twebwe twibaza ngo turera, nta na kimwe twagize, tugashira ikosa ku yundi, ariko Mpwemu agufatiye umwanya arakwereka, utumviriza no kuba habaye kugira ngo n'iryo shavu mufitiye honyene rirakwiriye kugira usabe ikigongwe. Urumva yuko kandi si ukuvuga ngo arakubonera, ariko arakweza umutima, ni umutima wa Kristo. Kurya Kristo yadusabiye ikigongwe ku musaraba, ngo "Mana, ngo ubababarire, ntibazi ibyo bakora." Haleluya! Umviriza ico rwo rukundo basha. Urazi ko nasanze ndiko nasoma Bibiliya mu minsi yahera, mu Vyakozwe n'Intumwa, aho nabonye ngo Etienne, umwe bica bariko batera amabuye, ngo nawe ukungene yavuze ku mwanya wa nyuma ngo "Bababarire, Mana, ntibazi iyo bakora." Nco navuga je, ntituvuga ngo je sindi Kristo, ngo je sindi Yesu, ngo je simeze nka Yesu. Birashoboka. Urashoboye n'ukuri kugira inyifato ya Kristo, naho bitoroshe, mugabo ugasanga uri kuguma utsinda uriko uguma utsinda igicumuro igihe cose. Si ukuvuga ko igicumuro kidahari, kirahari, mugabo niyo kije ntigifata umuzi, mugabo ushobozwa na Mpwemu gusubira kukidomina ko hejuru, usubira kugirengera, ugasanga muri wewe ucaguye kugororokera Imana, kuvuga uti: "Niyo ntoba ndanabishaka, mfasha Mpwemu." Kandi biherukira kubera ugumye aho hantu, uherukira gufata imizi y'Imana muri wewe, ugaherukira gusanga wosaba ikigongwe, kandi ugasanga ico gigongwe usavye, niyo utobitahuye, kirakubuhoye wonyene. Ugasanga iyo shavu urekuye, niyo wari kuba washoboye kwiha raison yose, wowe warashoboye kwiha ukuri kose, ukumva kubera kurekura harabaye akayaga muri wewe. Haleluya! Hakaba n'ikibanza cyo guca wiyumvira ibindi by'ubuzima. Haleluya! Hakaba urazi ko n'umuntu mwashwanye, uzorabe nawe mushwana kenshi aba ari n'abantu bawe kenshi. Rero umwe bimwe bikubabaza, ugaca usanga uwo muntu murasubiye kunga ubumwe. Urazi ingene nawe wenyene wumva ko birimwo ubuzima, ariko kubera akagagazo, ubwibone bw'abantu, tuvuga kenshi ngo nashaka agende, ngo naca, mugabo ku Mana ikavuga ati: "Ah ah, uwo si wo mutima wanje." Haleluya! Urumva rero, Imana idushaka n'umutima wa Kristo, umutima ukunda niyo bigoye, iyo bitoroshe, kubera nibaza ko Kristo n'umugeni azoza gutora, ntazoza gutora umugeni ngo ni uko gusa asa neza hanze, ngo ni kubera gusa ngo azi gukora utuntu twiza, yakoze abantu bavuze ngo yo, ngo iyo rero ngo ni uwa grave. Kurya natwe twitondera kugira mu mariage, twitondera uwo tugirana ubukwe, na Kristo aritondera ibyo araba ivy'indani. Wewe rero ntiyihenda. Twebwe turashobora kwihenda kubera turabira ivyo hanze, kubera turashobora no kugerageza kurabira umutima, mugabo turafise aho dufise duhagarikira. Wewe adafise aho ahagarikira, araba umutima, ntazoraba gusa, kuko uwo mutima mwiza n'ivyo ikora uzogira vyiza, kandi uwo mutima mwiza urimwo uguca bugufi, apana akagagazo. Nico gituma mbega Kristo yaza gutora bose akaba aribo atwara mu ijuru, ijuru niryo bari kibaye paradizo, ijuru ryoca riba ibiba kuri ino si nyene, ahari urwanko, ahashoboye kuba imihari umwanya uwo ari wo wose, ahashoboye kuba amashavu, ingwano. Ariko Kristo ashaka amahoro ari mu ijuru. Imana yacu yera, ngo uruwera, uruwera, ntishaka ivyo bintu birimo ubumara. Nico gituma rero twotekereza Mpwemu akaza akadukuriramo ubwo bumara buri muri twebwe, kandi ubwo bumara bwaje kubera igicumuro. Rero reka dutege Mpwemu atwogereza imitima yacu, aze kutwiteraho imitima yacu, anadubwira, adutera inkuru ku mitima yacu. Ni ukuri atwegeranye, ego ni ukuri birakwiriye, mugabo kuri vyose ni kubw'icubahiro c'Imana, ni kubw'ineza yawe, ni kubw'ineza yanje, ni kubw'ineza y'abari impande yacu bose, ni kubw'ineza, haleluya, ni ukuri ya vyose. Ego, ni ukuri tubimenye, Imana yacu ni nziza. Ni ukuri rero dutege Mpwemu Yera, Mutima Mweranda w'Imana, aze agira imitima yacu myeranda, aze adukore imitima yacu, maze tugende turi abageni babereye umukwe. Ni ukuri koko Kristo, ni ukuri dufise umutima wa Kristo, kuko Kristo ntazoza araba gusa ubwiza bwo hanze, ntazoza araba abafise ngo amatara nka kujya kuri Matayo 25 hamwe, 25 hamwe bavuga ngo ab'ubwenge bafise itara n'amavuta. Haleluya! Mugabo ngo ibijuju babe bafise ngo gusa itara. Itara urashobora no kuvuga no kumenya ijambo ry'Imana gusa, mugabo utari kwirgiza, mugabo utaretse no kuri ngo na Mpwemu aze aguhingure iryo jambo, niyaba uritanga, niyaba nawe urizi, mugabo riguhindure, ntibigarukire kurimenya gusa, ariko bigende no gushika kuri bamwo, kurihindukamwo. Haleluya! Kusa naryo. Haleluya! Bivuye ubw'indani mu mutima gushika no mu vyamwa umera. Ivyo nivyo dusenze, kandi tuzokwama dusenga buri munsi, buri segonde, buri munota, kubera turi abana b'abantu, mugabo Mpwemu adushoboza kurengera ubwo buntu. bw'umuntu nyene, mugabo ikatujana mu yindi, ahandi, mu rundi rugezo rwo kurengera igicumuro, tukaja mu kuba abezwa ku munsi ku munsi. Ni ukuri ndabakunda cane. Imana ibandanye bayagishiriza, hama tuzosubira guhura. N'ukuri nza ndababwira ukungene Imana yaje irahingura umutima wanje. Ni ukuri nizere ko namwe bizobafasha, bishobora no gutuma namwe mugira muzokuramo nkishurirwa, nawe musange birabafashije, kuko ngo muzomenya ukuri, ukuri kubabohore. Mugabo si jewe nzoba ndiko bizoba bivuyeko, azoba ari mwemu. Kandi noneho igikuru ca mbere si nuko mumviriza jewe gusa, ariko nuko muja kurondera mwe nyene Mpwemu, akabiyagishiriza, akababwira ibisumba ivyo umwana w'umuntu ashoboye kubabwira, naho umwana w'umuntu nawe ashobora kuvuga abaye inspiré, asunitswe na Mpwemu. Mugabo Mpwemu nawe kumwironderera ubwawe bizokwama bisumba ibindi vyose. Haleluya! Imana ibangire neza, hama tuzosubira vuba cane. Ego, hama ndabakunda cane. Shalom, shalom. Amahoro y'Imana bane namwe n'urukundo rw'Imana.